Borom gwnang YK president chwng khabai khubai lamsogo. Borom gwnang chini MDC no chwng khabai khubai lamsogo. Amjani bagwi. Jure, tei koibono chini Central Committee ni adong Hiren Debbarma, bini chini Hinkhe tei koijao norok chini YTF charta block tongo, YTF ni block president rok jotono chini dangsani bwskango phai tolao achuk phainani bagwi ang koi horo. Tei logi tongo jani bagwi ang koi horo. Hinkhe tabuk phaidi chini narwai rokno chwng rwsa riwi borom rwlainai, aboni bagwi ang koijao, poilao chini rwsa rinai. Okra tei narwai phainai rokno. Poila chini flag hoist khaijaknai, oboni ulo chini jati kusumo chini panda change khaijaknai. Now I'd like to request all the guests to hoist the flag. YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Belai hambai, chini joto media takhuk songno. Eno bisingtwi chwng oro Unakoti o YTF ni bisingtwi one day conference khaijak. Tini chwng omo jotono saimano chini thangnai centrally je saklaijak chini all overall district meeting nani bagwi. Tini no puila oro no first district ni, tini pass tei chini oro phai sok phaijak chini khoroknwi central ni adong, tei borok chini khoroksa hwnkha YTF West District ni bo president, tei Khowai ni district president chini borom gwnang Rosmi Debbarma tei Jiten Debbarma, tei yang tongo chini Unakoti ni district president chini takhuk Anukul. Omo hai khe tini jotono tini oro prai chini mass gathering wngmani yagulo phano o gathering ni bisingtwi chwng tini kaham khe chini party o tei kaham khe bwskangni tang bwtang rokno khai thanani bagwi chwng tini oro salsani kokchap panda tabukno chwng pailaio. Tini belai no oro good response, kwbangma borok sawi tong phano mano, but tini tabukbo bubagrani thansani mari o chwng tini no o kok chabai chwng tabukbo obono tini chwng tini koklam salaijago. Obo ki youth rokno simi da tei khai? Tini maximum to tini youth YTF ni bisingtwi no. Tokhono koyekta ongsoni TWF borok participate khai paikha. Senior TWF borok central ni tongnai rok borok tini participate, but most of the participant tini all overall youth ni twi chwng tini khaijakha. Bobo thaio khaijaknai tei bwskangni salrogo obo kheno khaijakno ba oro simi da norok khaijakno? Tripura ni atta district o khaijaknai. 8 tarikh o North District, Kanchanpur Town Hall, aboni yagulo 12 tarikh Dhalai District, Ambassa Town Hall, amo hai kheno kwrwng kwrwng jagao joto district no last chwng paikhe Khowai district o 25th November jora chini district meet choli tongnai. Aboni yagulo chwng kotor khe teibo overall pura joto Tripura ni YTF wngwi Khumulwngo kaisa gathering khainani amo uansugwi tongo. Abo paibai kha. Tini no puila Unakoti district o chengjakha YTF district meet, 8 tarikh o taisa North district o chengjaknai. Hambai.